Арнянунал лымшор, котьку сямен, «Мынам Удмуртие» телеканалын ӧтчасько куинь Светӥос. Мон, Светлана Кибардина, ваньдылы ӟырдыт салам верасько. Мон, Светлана Белых, шумпотыса ӧтисько тӥледыз кунокуаямы. Ӟечбуресь! Мон, Светлана Пикулева, оскытӥсько, милемын ӵош луыса, тӥ арнянуналдылэсь одӥг чассэ югыт гинэ ӧвӧл, шулдыр но ортчытоды шуыса. Чырткемесь. Мон зэмзэ, ми зэмзэ но оскытӥськом, та часты тунсыко куноосын вераськыса ӝог ортчоз. Оло кытчы но адӟытонъёсамы вуылоды милемын ӵош. Крезьгуро тулкымъёс вылын лобаломы. Вот, нылъёс, эстрадаямы кышномуртъёсмы тросгес ик. И мон со понна ӧжыт шумпотӥсько но и данъяськисько но. А яркыт кышномуртъёсмы, мыным потэ, политикаын но вань, мукет удысъёсын но, тани эмчиос пӧлын но трос гинэ ведь. Дышетӥсьёс пӧлын но. Дышетӥсьёс но. Зэм но, малы ке но кышномурт яркытгес адӟиське котькыӵе удысын но, котькытчы гинэ басьтӥськы. Мыным кадь потэ, кышномуртъёсмы асьмелэн дӥсьтӥсесьгес. Удмурт кышномуртъёс. Кышкасьтэмесьгес. Некрасов юнме ӧз шу дыр, тани ӟуч нылкышноос сярысь бен вераз дыр со, коня на скаку остановит, в горящую избу войдёт. Ну, чылкак удмурт нылкышномурт сярысь верамын кадь. Ну, это мынам чик но со горящую избу войдёт луэме уг поты. Ну, мон валэз но уг дӥсьты дыр, на скаку дугдытыны. Мон сылысал ӝуась плита азьын, ческыт сиён пыраса. Одӥг арня. Собере утчаны кутскод ӝуась коркаез, а тон бызись валэз. Мар ке но, ох, выластэтчы но. Лэсьтэм потыны кутскоз. Ох, кызьы, кытын выласме возьматом. Светлана, арнялы ке но мыным но тупа, кыз бугор но таба. Ну, арнялы тупа. Ярам, эстрада борды кутским бере, эстрада вылэ ик выжом. Мон алигес вуылӥ туж ено кышномурт доры, яркыт, чебер, визьмо, шукрес. Тӥ сое тодӥськоды. Кин? Валентина Пудова. Ага, тодӥськом. Мон, гажано учкисьёс, озьы ик дэмласько часалэ гинэ со доры куное пыраны. Таӵе горд но куке но вал. А тани тӧдьы но, горд но, а асьтэлэн йырсиды кыӵе? Суд. Суд. А вот йырсиез воштӥськоды ке, кыӵе ке но мукет образ малпаськоды-а, мар-а асьтэлы? Ну, конечно, озьы луэ ни. Ну, ку Валентина Пудова, кыӵе йырсиен Валентина Пудова, со зэмзэ но ачиз Валентина Пудова. Но тазьы, ачим горд дыръям но кельшисько вал, соку совершенно мынам вал мукет образэ. О, али тодам лыктӥз. Наверно, мон куке тӧдьы буяськисько ке, мон соку ик одно ик зыкымисько. Озьы луэ. Вот, али токма озьы йырам лыктӥз. Куке мон горд вал, мон соку векчи? Ӟизы вал ук. И мыным шуо вал, вот, куке тон тӧдьы вал, тон настоящий сыӵе, кырӟась, сыӵе кышномурт, сыӵе вал. А горд луид но, тон европейской кадь кышномурт. Собере тани нош сомында ар горд мон ветлӥ, ну, кӧня ке аслам йырсеным но ветлӥ. Нош тӧдьы буяськи, шуо, вот. Табере тон куке кыӵе ке вал пудо, вот сыӵе ик пудо вал. Ну, тӥни татын, ещё тӥ яратӥськоды ведь котькуд концертын со демонстрация моды выллем луэ атлет. Ну, яратӥсько, мон яратӥсько, сыӵе ик, одно ик чеберъяськыны яратӥсько. Вот тодӥськод-а, мон арлы кык-куинь костюм ӧй ке вуры, сыӵе дискомфорт пушкын луэ. Сюлэм интыяз ӧвӧл. Сюлэм интыяз ӧвӧл, мар ке но, кыӵе ке мар ке ужме мон до конца ӧй кадь лэсьты. Ар ӧз удалты. Ӝыныё куштэмын кадь. Вот тӥни сыӵе. Ну, тани тӥ кутскем дырысеныды, шуом, эстрадаен. И туннэ на вӧсь. Али нылъёсмы быгато-а дӥсяськыны, яке уггес-а? Ну, шуысал, чебергес адӟем потэ. Ну, мар бон басьтом ини удмурт эстрадаез, тани куке Алла Пугачёваез но дӥсян кутскизы ук Америкаысь дизайнеръёс. Соос шуизы ук, со вообще неправильно дӥсяське. Солы зэмзэ но кыӵе ке но, шуом, ну, шуом, зэмзэ но дизайнеръёс кулэ, да, дӥсясьёс, модельер. Кин ай со, не модельер, а стилистъёс. Стилистъёс. Ну, если аслаз артистлэн ӧвӧл ке шӧдонэз, малы, конечно, лучше кин ке мед юрттоз. Кин ке но мед юрттысал соослы. То мыно магазинэ, свадебный салонэ, отысь дэремъёс басьто, ну. Каждый артист мед луоз индивидуально, валаськод-а, Света? Ну, мар со магазинысь свадебной салонысь дэрем басьтыса сцена вылэ потод. Ну, кин ке но шуо: «Ой, чебер, ой, чебер». Ӧй на адӟы чеберзэ. А мае уг яраты сцена? Мае сцена уг яраты? Паллян кырӟамез. Паллян кырӟамез учкисьёс но, кылзӥсьёс но уг яраты. Ну, конечно, уг. Вот чапак со паллян кырӟасьёс сярысь ик асьмеос вераськонмес азьланьтом. И ӧтем ни монэ кофе юыны. Йӧлын-а? Йӧлтэк-а? Йӧлын, йӧлын. Вот мон Паша режиссёрмылэсь юасько, а вот мар тодэмед потэ Валентина Тихоновналэсь шуыса, мар юасал тон, мынысал ке? Валамон, мыным дӥськут да мода кулэ-а? Кинтыр вальтыр дӥсяськонъёс. А со шуэ, куке асьме дорын Валентина Пудова усьтоз «Фабрика звёзд», чтоб паллян кырӟасьёс сцена вылын медаз луэ шуыса. Мынам сыӵе мылкыды вань. Кӧня пиналъёс но, егитъёс но курисько, ну, чтоб соос бордын ужаны. С удовольствием бы. Но инты ӧвӧл. Студия ӧвӧл. Выль кырӟанъёс но татчы. Но самой-самой, вот, не, азьло радиоын вал студия, гожтӥськиськом вал. Нош табере мынам сюлэм пырак векчи, векчи бильылӥське, куке уже запись, запись студийной, ну, кытын ке но ведь соос гожтэмын. Кин гожъяз соосты? Вот всё самодеятельность, самодеятельность, какая разница? Если тон кырӟаськод ке, дак, ну, тонэ гожтӥзы, ну, асьсэлэн но кыӵе ке но гажан астэ, хоть эштак ке но луыны кулэ. Паллян кырӟамын, сое радиоын гожтэмын, Света. И вот тӥлед со, в первую очередь. Малы кутӥськоды асьме удмуртлыкез, асьме удмуртлыкез. Тодӥськод-а, кыӵе Улыбка такая. Ну, перечеркиваете? Просто перечеркиваете. Удмуртлыкез ӝутэмды потэ ке, паллян кырӟамын ке, шуэ, выльысь гожъялэ и всё. Ну, со, ладно, паллян кырӟамзы, ладно, кытын ке концертын кырӟазы ке, кырӟазы ни, мар, но куке запись гожтэмын, со луыны кулэ. Со быдэс республикалы мынэ, а, элькунэ? Конечно. Ярам, тӥледлы Инмар ваньзэ сётэм, и куара но сётэм, а. Анна Плотниковалэн ведь куараез но ӧвӧл кадь, рос-прос. Кыӵе солэн марымез умой, энергетикаез умой кошке, а, залэ. Да, потому что Аня ачиз со кырӟан гожтэ, ачиз со кылъёссэ но, крезьгурзэ но гожтэ, и солэн тани татысь потэ. Да? Куинь-ньыль ноткаен кырӟанъёсыз, но отын вань кылъёсыз, отын ачиз вань Аня. Солэн, со Аня одӥг лек, не, ну, куно со, по-моему, со ни на кинлы но не обижается. Уг лекъяськы. Уг лекъяськы, вообще сямыз ӧвӧл. Вот, со Аня. Вот сыӵе артистъёсты будэтом со фабрикаын. Но. Я. Но. Ку, кин дыр бен со понна вазиськоно? Кин со геройёс, мон тодӥ на. Куке мынам вал аслам коллективе, мон кырӟасько вал, мынам эктӥсьёсы вал, мынам музыкантъёсы вал. Зэмысь ке но со туж чебер вал, зол коллектив вал. И Аверьян Трофимович, соку министр культуры вал, одӥг пол мон сое концертэ ӧтьылӥ. Со концерт бере шуэм: да, конечно, зол коллектив. А ми ведь асьме понна ужаськом. Жалко, что не выживут. Озьы шуиз? Да, озьы шуэм. И всё. И всё. Ну, давайте таӵе бырдсам, будто я, конечно. Не дождутся. Да. Асьмелэн ваньмыз умой луоз. А самое главное, самое главное, асьмелэн вань асьме зрительмы. Асьмелэн, каждый артистлэн вань аслаз зрителез. Пока зрителез вань, артист улэ. И самый шудо. Тани али тӥни та адӟытонэз учкыса, собере Валентина Тихоновнаен вераськыса но тодэм вайисько, и сыӵе жаль потэ, нылъёс, зэмзэ но асьмелэн со егит кырӟасьёсты дасянъя студиямы куке но луоз меда шуыса. Ну, али мар ке но кылдытӥзы кадь удмурт театрын, со пичиосын ужало, о, ведь не... Камали. Камали, о, егитъёсын уг ужало соос, о. Ну, егитъёс малы ке но мылкыд ӧз кары лыктыны, мон шуыса валай. Ну, пичиосын оло ужало. Коньдон бордо герӟаське, коньдон бордо пыкиське нош ик ваньмыз. Асьмелэн ведь вань тани лулчеберетъя но училище, кытын кырӟаны дышето, ведь крезьгуръя училище но, но чакласькод ке, малы ке но эстрада сцена вылэ ӵемысьгес пото отын дышетскымтэ егитъёс. Озьы уго. Маин меда со герӟаське? Ну, ярам, кырӟаны дышето, сцена вылын асьсэды возьыны дышето. Но лэчыт юан, кин юрттэ дӥсяськыны асьме эстрадын кырӟасьёслы, эстрадае потӥсьёслы кин юрттэ? Имиджмейкеръёсмы чик но ӧвӧл, мынам кылэме ик ӧвӧл. Вань-а тӥляд? Ярам, дӥсяськыны гинэ ке соос, ну, кин кызьы адӟе, кызьы вала, о, озьы ик дӥся. Кин кызьы быгатэ. Ачиз вуре, ачиз ассэ чышке. Ас киыныз. Ас киыныз, о. Наталья Васильеваез вераськод дыр озьы али. Ну, нимынтылын верам уг поты вал, ну, тросэз, шуом, о, ведь ассэ адӟемзыя, ассэ валамзыя зэмзэ но асьсэды сцена вылэ потто, дасяло, шуом. Умой-а со, урод-а, шуг вераны. Ну, одӥг ласянь асьсэлэн вкуссы адӟиське, шуом, кыӵеен соос асьсэды адӟо. Но мукет ласянь кулэ ик вылэм нимысьтыз та ужлы дышетскем адямилэн ужзэ. Вот сыӵе адямилэсь ужзэ адӟем потэ. Сыӵе адями мед вордӥськоз шуыса, нырысь ик зэмзэ но со, кызьы шуо, фабрика, кизилиосы дасянъя фабрика луыны кулэ. Кытчы люкаськозы ини дышетӥсьёс, кудъёсыз асьмелэн вань, тани Валентина Тихоновна Пудова ик. Вот фабрика шуэмысь, Света, куспетӥ карисько, ведь Шундыкар лагерь, ӧжыт сыӵе фабрикалы укша вал кадь потэ мыным, Надежда Уткина кӧня кырӟасьёсты поттӥз, кыдатӥз, Татьяна Ишматова собере ужаз кадь. Отын озьы ке но, сцена вылын астэ возёнъя и куара пуктонъя гинэ. Нош тани оглом басьтыса, кизилиез будэтон фабрика ӧвӧл на. Ӧвӧл, ӧвӧл. Эстрада удыслы нимысьтыз дасям адямиос. Малы ке шуоно, асьмелэн ведь калык туж кырӟась. А сыӵе яркыт кырӟасьёсмы, шуом, Уитни Хьюстон порма дунне вордскем. Со понна Брангурт песяйёсмы вань. Ну, зэм но, мылкыд но быгатонлык гинэ ӧжыт, кырӟаны быгатонлык но кырӟаны мылкыд гинэ туж ӧжыт, зэм но, рос-прос басьтӥськыса ужасьёс кулэ нимысьтыз, та удысэз тодӥсь ужасьёс. Мынам сыӵе пичи гинэ осконэ вань, оло, тани али вуоно куномы маке юрттыны быгатоз. Улосвылэз азинтонъя институтлэн президентэз. Тани студиямы ӝоген эшшо но югыт луоз, эшшо одӥг Светлана татчы ми доры итӥськоз. Ми Светлана Константиновна Смирнова сярысь вераськом, со ӝамдэлы гинэ элькунамы вуиз, огдырлы гинэ, ӝоген сюрес вылэ потоз ни, нош ик Москваяз шыртоз. Но туннэ со ми дорын куноын. О, мар каре та вакытэ, кытын ужа, мар сярысь сюлмаське, тодом аслэсьтыз. Пумитаськом. Ӟечбуресь, Светлана Константиновна. Ӟечбуресь. Светлана Константиновна, тани ми али татын нылъёсын сыӵе мыр-мыр вераським удмурт эстрадамы сярысь, егит кизилиосты будэтон сярысь. Тӥляд институтады чеберлыкез азинтонъя проектъёс но кутӥсько дыр ук. Но асьмеос ведь, тани тӥ верады ни Шундыкар сярысь но, ведь кӧня ар уже, асьмеос ведь соку ӧдъямы вал сое. И мон сямен, сыӵе проектъёс туж кулэ асьмелы. Тем более тани али учкыса, егитъёслы туж бадӟым, ну, луонлыкъёс вообще мукетэсь, о ведь. Кызьы вал 90-тӥ аръёсы и али. Али соос дӥсьтӥсесьгес но. Но и луонлыкъёс тросгес. Учке, интернетын али, пожалуйста, ютубын-а, отын-а гожтӥськод, возьматӥськод аслэсьтыд, ну, чеберлыктэ, луонлыктэ, ваньзэ, то есть луонлыкъёс тросгес луизы. И соин ик милям институтмы но со бордын ужа, и тани туннэ ми, субботае ми ворсаськомы, ворсамы егитъёслэсь школазэс, школа молодого лидера, азьветлӥсьёслэсь школазэс. Отын тоже пӧртэм удысын, отын политика но вань, общественной ужъя, и арт-менеджмент тоже вал. И мынам туж потэ вал, али но потэ, конечно, чтобы удмуртъёс пӧлысь мед луозы продюсеръёс но, мед луозы арт-менеджментъёс, кин быгатэ именно удмурт культураез вылӥегес ӝутыны выль сямен. Туннэ нунал сямен. Дунне куронъёсъя. Дунне куронъёсъя, но асьме, со, шуом, сямзэ ыштытэк, сямзэ ыштытэк, сямъёссэ ыштытэк. Со мед со луоз зэмос удмурт культура, но туннэ нуналъёслы тупась. Тупась, вот. Ну, туннэ вань-а сыӵе луонлыкъёс, адӟиськоды-а тӥ, Светлана Константиновна, сыӵе, ну, продюсеръёслэсь, шуом, зэмзэ но, институтсэс кылдытыны? Ну, малпасько, вань. Ми, ну, мон шуисько ук, тани кӧня ке адями, соос ӧдъязы ни ужаны. И малпасько, ми быгатомы, милям малпанмы вань озьы, что али учкомы, кӧня адями, кинлэн мылкыдыз вань, и соос пӧлысь, может быть, даже умойзэ, умойёссэгес келяны дышетскыны. Москвае-а, кытчы-а. Малпасько, если малпан вань ке, мылкыд вань ке, уксё но шедёз, коньдон но шедёз. Соин ик, кызьы асьмеос шуиськом, вот, сое лэсьтоно вал, тае лэсьтоно вал, а уж борды басьтӥськыны учкиськод но, кин но ӧвӧл. Ведь тани даже институтын ми кӧня егитъёсты люкаллям, вроде, одӥг проектэз ӧдъяськом, мукет ӧдъяло ужаны, а бӧрысь араз и ӧвӧл соос. Пумозяз вуттыны уг быгато. Уг, да, и мыным одӥг, тани Юрий Семёнович Перевозчиков, ой, тодмо асьме учёный, и шуэ: да, Светлана Константиновна, ӧй тӧд, мар каром ини, удмуртъёстэк-а, мар-а ужано ни, мар ке соос проектъёслэсь. Вот маиз ке асьмелэн уг тырмы. Вот, конечно, шуг-секытъёс луо ке, о ведь, всё, киосмес тазьы лэзиськом ини. А ведь, яке возьмаськом, кин ке юрттоз шуыса, яке юрттоз. Но ведь юрттыса но, мон егитъёслы шуисько: давайте, лэсьтэ. Вот мар кулэ, юрттом. Только мон огнам уг быгаты, да, тӥ сое лэсьтыны кулэ. Малпанъёсты вань ке кыӵе ке но, давайте сое уже пыӵатэ. Мар со, асьтэос басьтӥське. Дӥсьтон уг тырма, инициативность шуон-а, маиз уг тырма, уггес валаськы. Вот мыным потэ, что со тоже дышетыны кулэ-а, мар-а. Кызьы ке но, вот со именно шуг-секытъёс ортчыны, а. Котькуд адями азьветлӥсь ассэ адӟыны кулэ. Азьветлӥсь луон пумысен но, удмуртъёс пумысен но, Светлана Константиновна, тӥ бертылӥды тани удмуртъёслэн 12-тӥ ӧтчамазы пыриськон понна но, ведь ӵектэмын вал тӥледлы азьмурт луыны, валтыны Удмурт Кенешез. Тӥ солы пумит кариськиды малы? Мон малы, мон пумит ӧй кариськы. Мон шуи тау, конечно, тау шуи, кин монэ ӵектӥз, дэмлаз, кин дась вал куаразэ сётыны. Но мон сямен, удмуртъёслы огазеяськыны кулэ. И куке ведь вераськон со съездын гинэ ӧй вал, съездозь но, и куке Игорь Николаевичлэн Семёновлэн фамилиез вал, мон шуи: Игорь Николаевич дано адями, Со тодэ элькунэз, сое тодо, со гажало. И мон сямен, со туж интыяз азьветлӥсь, ну, Удмурт Кенешлэн тӧроез луыса. И куке монэ ӵектӥзы, конечно, мон шуи, мон дась, мон ужай но, ужасько но, ужало но удмурт калык понна. Нош та югдуре, куке ведь учке, отын пуко соос и малпало, таиз но умой, таиз но умой, кин понна куара сётыны. Да, мон туннэ тодӥсько, мынам луонлыке но вань, тодонлыке но вань, шуом, Москваын но ужай, Европаын но ужай, калыклэн гажанэз но вань. Ну, ваньмыз вань. Но туннэ нуналлы, мон сямен, люкиськыны ӧвӧл кулэ вал. И соин ик мон шуи, мон дась ужаны, и ужало но, отъяз но, ӵошен, малпасько, Игорь Николаевичен, вань удмурт калыкен ӵошен ужаломы, асьме удмурт калык понна но, и Удмурт Элькун понна. Мон сямен, шедьтыны кулэ ас поннад кыӵе ке но, может быть, внутренний амбициостэ, мар-а, палэнтыны бадӟым уж понна. Малы ке шуоно, огъя уж понна. Малы ке шуоно, асьмеос огазе гинэ, огазеяськыса гинэ быгатомы. Но, конечно, мыным потэ, мон сое вераськыкум но сое верай. Асьме удмурт калык со кӧня ке кышкасьгес. Вот малпаськом, а мар вералозы, мар шуозы. А вот мон, кызьы, мон если верай ке, дак и кылё-а ужтэк, уг-а кыльы. Вот мыным потэ, асьмелэн пушкамы эрикмы уг тырмы. Вот мынам туж потэ, асьме удмурт калык мед эрико мед луоз. Мед быгатоз тазьы, но пельпумзэ ӝутыса, паськыт шуыса: мон удмурт, мон эрико адями, мон быгатӥсько, мар быгатӥсько, верасько, лэсьтӥсько. И нокинлэсь уг кышкаськы на ай. Светлана Константиновна, тӥ мукет поколениысь ке но, тани туннэ егитъёс сярысь вераськиськом. Со дӥсьтонды, со эрикты, пуш ласянь эрикты, со тылды, кудӥз сярысь туннэ тӥ верады, вань. Вот тӥ кужмо адями шуыса ми адӟиськом, тодӥськом. Вань-а тӥляд лябыт интыосты, кудъёсыз, ну, нюръяськоно луэ-а, кудъёсыз люкето-а, нош, оло нош кудъёссэ нунъяськоды но? Ну, малпасько, котькуд адямилэн вань зол интыосыз но, ляб интыосыз но. Конечно, мон шуисько, да, мон зол адями. Но куддыръя мар, мон ведь нылкышно, ведь всё равно куддыръя бӧрдӥсько но дыр ас поннам пичильтык, куке но кин но уг адӟы. Но мон сямен, вот, мон съездын но шуи, мон шудо адями. Вот кыӵе гинэ шуг-секытъёс медам лу. Зэмзэ но мон вот Инмарлы тау шуисько, кызьы шуо, Инмар пе сыӵе сётэ шуг-секытъёс, испытаниос, кызьы адями быгатэ сое нуыны. И вот малпасько, вот со ваньмыз, кудъёсыз шуг-секытъёс вал ини мынам улонам, Инмар мыным туж бадӟым сётэ луонлык, и мыным вера, что мынам туж внутренний потенциалэ, шуом, мар-а, туж бадӟым. И мон тау шуисько Инмарлы. И тани кыӵе гинэ, тани семьямылы но сыӵе трагедия. И мон всё равно шуисько, мон шудо адями. Малы ке шуоно, мон улӥсько, тани Антон пимы но, со туж умой, да, будэмын вал, вордэмын. И мон данъяськисько, ми быгатӥмы сыӵе пиез вордыны, и ми шудо трос адямиослэсь, кудъёслэн вообще нылпиоссы ӧй вал, а милям со вал. Соин ик мон шуисько, мон шудо адями, мон удмурт, мон татын вордӥськемын. Конечно, мон шуисько, мынам улэме но ужаме потэ именно удмурт калык понна, удмурт шаер понна, татын, удмурт музъем вылын. Тани зарни арлыдады трос-а ӟечкыланъёс вуизы, кызьы сое пусйиды? Ну, конечно, мон официально нокызьы но ӧй пусйы, малы ке шуоно, ар ӧз на ай тырмы и, ну, вот, валаськоды. Но озьы ке но, конечно, эшъёс трос вал. И тани али, ну, мон татын но ужасько, мон не только съездэ лыктӥ, а мон ужасько Удмуртский госуниверситетын профессор луыса, факультет журналистикаын, как раз ужасько журналистъёсын. Вот, этнической журналистика, соослы сётӥсько но пресс-служба кызьы организовать карыны, кылдытыны. Вот, а соин ик ужасько татын но, Москваын но, и как раз вордскем нуналам мон Москваын вал. Эшъёсы вуылӥзы, и мон нырысьсэ вообще дыр аслам улонам лэсьтӥ перепеч. И вот 4 декабрысен котькуд нунал вал адямиос, ведь. И мон лэсьтӥ перепеч, губиен но, кубистаен но, сӥльын но. И мыным вайизы ӟазег, и мон лэсьтӥ ӝукомильым. Вот. И соос, вот али нош кыӵе вал ческыт. Со мынам вал нырысьсэ лэсьтэм перепече. Но кыӵе пӧрмиз, туж ческыт. А мар тужгес умоез кузьым вал тӥ понна? Соос асьсэос. Но мон нокинэ но ӧй ӧте. Соос просто асьсэос лыктӥзы. Ньылетӥ, витетӥ, куатетӥ, котькуд нуналэ. И кӧня вал жингыртонъёс быдэс Россиысь, кунгож сьӧрысь но. И что адямиос тодо, адямиос гажало, и мон уг но тодӥськы ни, и жингырто, шуо: «Светлана Константиновна, вот тӥ сыӵе бадӟым мон понна уж лэсьтӥды». И мынам со йырам но ӧвӧл, но адямиос вот пичильтык мар ке, мар со, мон сямен со вообще юрттэт но ик кадь вал. А адями понна со, видимо, туж сюлмазы кылемын. И вот мон улӥсько адямиос понна, о ведь. И мыным туж вот шуныт кылъёс, кудъёссэ соос верало, соос понна улэм потэ. Вот именно со шуныт кылъёс верам понна. Соин ик мон шуисько, адямиослы туж бадӟым тау, мон ваньзэс яратӥсько, ваньзэс. Нош удмурт кырӟанъёс чузъяськизы-а? Конечно. Удмурт кырӟан, да. Нылъёсын тани кенешыса, дасямы тӥледлы кузьым. Асьме пӧраммес. Перепеч, конечно, ӧвӧл, но кырӟанэз асьмеос пӧрамы. А тӥ туж умой кырӟаськоды вообще, да, так что. Ми асьме лэсьтом, тӥ лэсьтӥды яратоно. Ми тодӥм ук, тӥ яратӥськоды Анна Плотниковаез шуыса. Ну, мон ваньзэс яратӥсько. Уткинэз но, Плотниковаез но, Пудоваез но, Белых но, ваньзэсты. Да, так что туж бадӟым тау, тау тӥлед. Али та кузьым тӥ понна. Я, тау. Выльысь берыктысал пичи дырме, пичи дырме выльысь берыктысал. Дунлы вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Дунлы вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Пумтэм шумпотонэн анаелы нырысь узыосты мон вайысал. Асьме шурысь шулдыр чорыгъёсты пичи пужен нош ик кутылысал. Асьме шурысь шулдыр чорыгъёсты пичи пужен нош ик кутылысал. Котькуд нунал ук вал мусо но выль, быдэс дунне вал кадь чагыр но льӧль. Кытчы меда ышиз сыӵе дыры, малы меда пуксиз та мылкыды? Кытчы меда ышиз сыӵе дыры, малы меда пуксиз та мылкыды? Выльысь берыктысал пичи дырме, пичи дырме выльысь берыктысал. Дунлы вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Дунлы вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Дунлы вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Выльысь берыктысал пичи дырме. Светлана Константиновна, ми кырӟанэн но ӟечкыласьком тӥледыз ортчем вордскем нуналыныды, тӥни таӵе чебер сяськаен но, котьку но мед пушкады сяська кадь пушъёз, со осконды но, улонэз яратонды но и адямилы юрттыны мылкыдды но. Тау. Ваньзэ умойзэ тӥледлы. Тау. Ӵемгес вуылэ вордскем палъёсады, татын тӥледыз ярато, гажало, возьмало. Тау. Котьку. Выль ужъёсты сярысь мед вераськоно луомы татын ик, та студиямы. Сюлмысьтыды тулгизьыды медаз кысы, медаз безды. Туж бадӟым тау тӥлед но, Светаос. Туж бадӟым тау, мон шуисько, вань удмурт калыклы, удмурт шаерлы. Малы ке шуоно, ваньмыз, мар мынам вань, сое сётӥз ведь удмурт шаер, удмурт калык. Соин ик тау. Мон мар быгатӥсько, тыршо, ужало именно удмурт калык понна, удмурт шаер понна. Тау тӥлед. Выльысь пумиськытозь. Шунды тӧдьы на та студимес вуылэ, сайкаттэ. Тау, котьку дась.